Cumhuriyetimizin 10. gününü doldurdum. En büyük bayramdır. Kutlu olsun. Bu anda büyük Türk milletinin bir parça olarak kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim. Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bayraklar eller havaya. Bugün coşkuluyuz. Bugün mutluyuz. Bugün bayramımız var. Cumhuriyetimizin 10. gününü doldurdum. En büyük bayramdır. Kutlu olsun. Ebediyete akıp giden her 10 senede bu büyük millet bayramını daha büyük şereflerle huzur ve refah içinde kutlamanı gönülden dilerim. Ne mutlu bir gün diyene. Cumhuriyetimizin 10. gününü doldurdum.
en büyük bayramdır. Kutlu olsun. Bu anda Başkan size buyurun. büyük Türk milletinin bir ferdi olarak kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim. Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyük temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir. Buradaki muvaffakiyeti Türk milletinin ve onun değerli ordusunun birlikte beraber olarak hazırlanıyoruz. Fakat yaptıklarımızı daha kayıt göremeyiz. Çünkü daha çok ve daha büyük işler yapmak mecburiyet tatilindeyim. Yurdumuzu dünyanın en mağrur ve en medeni memleketleri seviyesinden çıkaracağız. Milletimizi en geniş ve açık ve kaynaklarına sahip kılacağız. Milli kültürümüzü doğasının nefesinin üstüne çıkaracağız. Bunun için bizce zaman ölçüsü geçmiş asırları gençliği zihniyetine göre değil, aslımızın sürat ve hareket ve konuna göre düşünülmelidir. Geçen zamana nispetle daha çok çalışacağız. Daha büyük işler başaracağız. Bunda da Teknofest ekibinin muvaffak olacağımıza buluşma imkanına hazırlanan teşekkürlerimizi değerli vatandaşlarımızla onur Türk milletinin karakteri yüksektir. aynı zamanda Teknofest Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Çünkü Türk milleti birlik birlikle beraberlikle Türkleri yenmesini bilmiştir. Ve çünkü Türk milletinin hürmetli olduğu terakki ve medeniyet yolunda benimle ve kafasında mutlu yaşanan Türkmenlerimdir. Şunu da ehliyetle tevarüz ettirmeliyim ki yüksek bir insan kimliği olan öğrencilerimizi Teknofest kapsamında tarihi şanslı öğrencilerimizle güzel sanatları sevmek, onunla yükselmektir. İkimdir ki milletimizin yüksek karakterini, yorulmaz alışkanlığını, fıkhi zekasını, bilme bağlılığını, güzel sanatlara sevgisini ve milli birlik duygusunu giden abiyen her türlü vasıta ve tedbirlerle besleyerek icap ettikler milli yurtumuzdur. Türk milletine yakışan uyumcu, onun beşeriyetine hakiki huzurun sevdiği yolunda kendine düşen Ege'nin vazifeyi yapmakta muvaffak kılacaktır. Büyük Türk milleti 15 yıldan beri muvaffakiyet vaat eden çok sözlerini işittim. Bahtiyarım ki
sözlerimin hiçbirinde milletinin çok güzel. Ne dersiniz arkadaşlar? Bu müsaade bir saadetsizliğe uğramadım. Bugün aynı inan ve katiyetle söylüyorum ki Türkiye tam bir bütünlükle hürmette olan Türk milletinin büyük millet olduğunu bütün medeni alem o zamanda bir kere daha tanıyacaktır. Asla şüphem yoktur ki Türklüğün unutulmuş büyük medeni vasfı ve büyük medeni kabiliyeti bundan sonraki inkişafıyla Fatih'in yüksek medeniyet ufkundan yeni bir güneş gibi doğacaktır. Türk milleti ebediyete vakit giden 10 seneler bu büyük millet bayramını daha büyük şereflerle, saadetlerle kutlamanı gönülden dilerim. Ne mutlu Türklere. Teknofest işte bu. Değerli arkadaşlar. Peygamber